Selamat malam, Belose. Selamat malam teman-teman semuanya. Nama saya Dewi Sunarsi. Saya sudah lama tahu tentang longevitologi, cuma belum ada kesempatan untuk ikut. Baru tahun ini bisa ikut. Yang sebelum-sebelum pernah sempat daftar, cuma nggak bisa datang. Dari pengalaman saya yang kemarin hari pertama itu ketika dibuka cakra nggak kerasa apa-apa, cuma biasanya tuh sebelumnya itu sering ke belakang ke kamar mandi itu bisa 4 kali 5 kali. Tapi kemarin ketika hari pertama itu besoknya saya nggak ke kamar mandi, pagi hari baru saya ke kamar mandi, cuma nggak kencing dan gantinya jadi diare 3 kali. Terus ketika hari kedua pembukaan cakra itu di belakang itu ketika dibuka cakranya itu kerasa kayak ada yang gerak-gerak gitu. Terus mikir sih besoknya nanti cari guru yang itu lagi. Hari berikutnya sudah diperingatkan gak boleh cari guru yang sama, harus ikuti yang sesuai. Terus ternyata hari ketiga itu saya dibuka cakranya itu nggak kerasa apa-apa. Terus ketika malam itu saya coba meditasi sesuai dengan anjurannya guru W. Terus ternyata itu ketika baru duduk meditasi sebentar, itu kepala itu bisa goyang-goyang, terus putar-putar sampai rasanya kayak mau copot gitu, wanter soalnya. Terus karena itu coba saya rem sebentar, terus ganti jadi badan yang gerak-gerak semuanya, tapi bisa bunyi kretek-kretek kayak gitu lehernya. Terus kalau badannya ketika digerak-gerakkan sama tangannya itu gerak-gerak itu bisa kayak ada titik yang di sebelah sini sama yang sebelah sini itu kayak ada titik yang sakit gitu. Terus di belakang itu bisa bunyi kretek gitu. Terus habis gitu tidurnya enak sih. Besok paginya langsung bangun, enggak ke kamar mandi sama sekali. Terus nyoba, ada temen katanya batuk-batuk, gak bisa tidur sama sekali. Terus nyoba cuma 10 menit sih saya coba terapi pakai di C7 sama di belakang sini. Terus setelah terapi itu nggak seberapa lama itu dia bisa tidur pulas, bisa tidur kurang lebih 1 jam sih, cuma 1 jam cuma dia bisa katanya lebih enak, terus batuknya juga berkurang. Terus yang berikutnya itu AI saya 咳嗽已经还没有消失，但是已经舒服得多。 Terus yang berikutnya itu AI saya kan katanya itu punggungnya sini sakit. Terus saya coba terapi, dia kan sambil duduk, saya di belakang itu pegang C7 sama di punggung. Nah, ketika saya kasih terapi itu, saya merasa bahwa saya itu badannya agak terlalu dekat sama dia kan, jadi saya agak mundur dikit. Ternyata AI saya juga habis itu saya merasa kok lebih dekat, saya mundur lagi, AI saya juga ikut mundur. Terus saya jadi mikir, loh apa AI saya ini ketiduran atau gimana gitu. Ternyata sudah gitu saya hentikan kan terapinya. Terus AI saya bilang, oh iya sudah enakan, anget. Terus AI tadi ketiduran tak? Enggak, kamu lo narik-narik saya ke belakang, dia bilang kayak gitu. Sampai saya lo pegangan kursi biar nggak ketarik sama kamu. Loh, tangan saya lo nggak pegang AI sama sekali, saya cuma ngawang gitu kok tangannya. Tapi kok bisa ketarik-tarik gitu. Ya itu aja pengalaman saya sementara ini.